The blood of sheep. Como mais uma coisa. The blood of goat. Mais uma moça. The blood of young cow. Mais uma nango. Could never chuckle. Só que naquele dia só so one day. Como a sucuri mo. 2,000 years. Zaga tu coisa essa mulher. Go. Zabinasa. A young virgin. Manamaru. An angel appeared to her. Quero até mona quero. And said, I can put a child in you. Na tini como a mãe. You are going to have a baby. Ruta cara mano. Is going into you. He said, how can this be? I'm not a man. See,